free-to-air television station. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Apple Center, nigo bakurwalia gutumika amaryogo yemete. Amarwiri buna asthma, arthritis gusoko bimba kwa maboko, namagoro, fibroids, diabetes gusoko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido, obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure, gukeyo burito bw'omubiri. Amarwiri yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia, na yanda mange. Machine cheito gochiko kurigere choka. Nduto gokoereza bunurwarite wata tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigunde bobe igabu gentu gete na gintu gete ngokorekana kiri. Ekaro tu anyorre tu akorre. To konyoro murwiro oyo atakire gokorra massage. Ntubwate bitanda bya massage. Ntubwata abanyagitari bakora massage. Nabuku mwakiresimi omudirekta w'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere sano nemo kianda ibere inya gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batalira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Omurigeria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'ubwikere abarigeria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mono majumuri akaranda takubwati murobere bw'Ensakia litugoneria chumaine karutonda kumurikira koseka tote kuchikurikira likoro ya magaseti torana ali aeroborito lituko lya krompade gaseti ya testana na nchini gombate gazeti ya The Daily Nation lingana limwamu gose muri kibe gaseti ya testana li aeroborito litukurero igoro na kyaba Kenya banyarete bagendete ko muhamaskani unyakosira umurai bw'enso gatatu Emilio Mwai Kibaki korengana no muri kibe gaseti yuni gairetiri bakari abene na gochora egari gose bichera bwase ebechintangani ne gari iri ya mubugoreti umurai ogatatu bwense yake gose abugoreti umubere bumurai bwense ya Kenya gatatu Emilio Mwai Kibaki egarwar ko morusi ase emosheri yali egochi asamagacho yebunge elia bakenya bachikora iri mubere na ko mubere okibaki na ko mwamaskania oyo mwelio muroberi oraetu umurai bwense Uhuru Kenyatta habu litko ligoro igomori kwegaseti iyo ni gobono aireteri bakari abene na gochona kwa kebiche na koyebeka abu asate retobe na bakenya ngakibanya deba ko mwamaskani umurai ogatatu bwense ya Kenya nyagosira Emilio Mwai Kibaki biche iyo nerere ntangani kabisa abu kerto chikori mugano Usamugano iyo ni go iroborito igoronga Kibaki amangana Kibaki gocha kire pechi akabere mbage beji ya 10 karto goji ko igora gochi mekorendo muri kibega sete boigo na eto borito igoro yengana ngaki semeria simyora umoja gose eraira team mwankibano yasabire tete kusaba chinga kichabe nande go sementeru amatuko erinde ko machora oyo gochiko mokonya umuraibu kyamekyo raira murudinga nyina raira murudinga na role presidential candidate wa mburi wa simyora umoja wa Kenya Karabono ekiombe Kenya litege kumirana ne Kenya litege kumirana IBC kiombe bachoriamo ne chimbebe inde banyare ba koboli ko sembanyare ba kwa uchinga kinande nke governmentero matuko onyoru ne kiombe ya IBC ni okiatebete na go ikali tukuria ramizi elire mambiende ebyo Kenya kwanza go sasimiura umoja batakire baralibene abakonyi oligo konya Raila Odinga oyo goyo konya William Ruto karabarengeto chikoligi chikura chokoba abarai go
sukyo ko murai wense yeito ya Kenya boigo muri kibegazeti na muri kirita sebe chintangani na kibono amaguta gendete kubora ase ense yeito ya Kenya no yiskuru chenya de kigogurwa abo litko ligora inaro airo borta sebe chintangani ya The Standard konde to kigogora ko chime tukikuria sobogale na denarali amentroro ko senarali aire oborito. Waigase gazeti ya The Daily Nation mwanchu muligereria ngane mwamu nigeto bolito igoro yogosira ko yakabero muraibu ensemwa ikibaki abo asengane mwamu erenga ense ya Kenya nigegendera takumulira nyagosira kibaki oyo kurengana no muri gazeti bolito mwaka 1931 andi neganya tukobaga gusira mwaka yego 2022 lituko lejuma karne miaka 90 ekera wono toroche ne gazeti ya Standard yake beka ne gazeti ya The Daily Nation na bebegete ebicha yegali n'abanajeshi bali babugoletie omubere onyagusira mwa ikibaki korwa senkendu ya Lee Funeral Home na koyoikia samagacho yebunge ekera wono abakenya balenge koyoligeria omubere oyo kolende magega y'abakenya batarayoligeria umuraibwense omusike Uhuru Kenyatta no muruge Margaret Kenyatta nabo balenga batangani koligeria omubere onyagusira arafu nande omukonyi umuraibwense William Ruto amona baraibanda banene kurwatsa serikali mbaligeretie omubere oyo ngane yo Nairobi lito ase gazeti ya The Daily Nation gochakere page ya 4 ya 5 ya 5 na 1 ya 5 na 3 ne page ya kianda igoro chinga magazeti elitukulia lero kinga mangana ara manene Nairobi litase elitukulia lero na mangana ya gusira kwa mwa ikibaki nenjira igetu wasama gacho ebunge eli abakenya kwenyorera libaga kuligiriria omubiro yoiga ando inyorenga abakenya nigo bagwonete guchaka koyoligeria litikulia lero amane litikulia ankyo kulinda sengencho abakenya baikire isuko ya magacho ebunge ywe kabetererie merobere gochenjia na bagachaka kuligiriria omubiro yo litikulia igoro baigo egazeti yo nere tobolito igoro ya mangana ya maguta gusokobora kwa mabuta abwase bono ekiombekeri yoko ketenere tamangana ya maguta Energy Petroleum Regulatory Authority nigo bono kororo muri gazeti ya gotebanga kiararire asimirimo yaye abwase bono maguta yo wangoiga na tegwanga narororo nandakaroreka sama tukabiriga nandagasira abwase bono abantu gusaba tumikibechi para abana bodaboda bagendete gucandika nonyene county ya Kisii ntorochi bagendete kubika chiraini chintambe elikuganyirira amaguta na boigo ase ensemo ya Nyeri boigo nigo aba na bodaboda na baroba bulira amaguta yo ekero chiraini chintambe chikororekana ase chi petrol station mungano yo nigore ase page yo mwali kigima ase gazeti ya The Daily Nation boigo amangana siasa naro Nairobi lito ase page ntangani ya gazeti ya The Daily Nation abo asabone kiombe kia ose electoral agency keligete tamangana yo bwaki chikura kia nyartko bakego sukia motwe goikalitko lero kero baranyare gotegerera nga indi babwenerete burunge kubiko mweryo a deadline igoronga na kibali bakuriye kero kyobora ibwense ndi bagwenerete ko kwana gose ko name abakonyi babo kurende kyombekerikie bacholi ne chimbebe IEBC abulitangani nigo kiabolitie omuraibu kyama kya ODM yubo igo kweruke bandera yobo mabwa Azimio la Umoja One Kenya wa nakiria gya Kenya kwanza banyariko babakurwa bakonyi babo chitalike 25 na isatonere deadline litukulia aramisi bino yumintateba egere banyariko babako ruwa amalieta echiraning mate chabo mugano yobo igo nabokanyora page 12 ne page 13 se gazeti ya The Daily Nation narayo Nairobi litona mangale kulende nabokwenyorera chinga kibwe gorire gazeti yao onyariko bago kwenyorera asubutambe ngoigora turime egere torenga naralia ya boigo agendreta ko ubulito ase gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya page ya kabiri gazeti ya The Standard ne chibicha chia kirabo kurwa samaga jo yebunge nekromo bere onyagosira mwa ikibaki getasense yo chibicha na jijia kire ase page ya kabiri kero abakenya baende chibicha choro kiria kimura ibwense anyalitega kuriri mubere onyagosira mwa ikibaki abakenya banke abantu bekanisa na kibarai aonga kibara ete ngakibai getasense yubo igase page ya gatatu
n'abakenya boigo banabarai ao ase bagendete ejibicha chioro kiringa ki abantu babegete raini rio chikomwa maskani yo mwario murayo gatatu bwense ya Kenya gusira Emilio Mwai Kibaki ige beji ya gatatu beji ya kabire ne murekirite chibicha nene umuriki bw'gaseti abegete orora kwera akone kinga kyaba Kenya baigete asa magajo ali yebunge ko ikase beji ya kane niga abakenya boigo nigo umuriki bw'gaseti amurikirite abakenya bali baendete kurwa magomba bo gucyase hamate ya nyagosira Mwai Kibaki ekaromuriki bw'gaseti amurikirite yo kabeire omo PS bamana secretary gusumuriki obutambe ase manganali Ministry of Finance na Planning o Nicholas Nganga ekaranyaltika kwerera ngakyamo maide Kibaki na ndinga kibanyalite bagokora emirimo nerekera gote abuna nigale nkomo semia bo kumia gochi asaba kori emirimo be serikali ekaro alinge ase serikali ekerto Kibaki nigaba umukoreri bwe serikali gosinigaba serving public servant ulinge obange miaka 50 kolengana nigaba eto mochumba ase miaka 50 asense yeito ya Kenya mpaka karabe tumurayi bwense gono Nicholas Nganga oyi oro muriki obutambo kabero muriki obutambe asikyombe osase Ministry of Finance and Planning nera se beja kane ni garwe tebero byaye keramo togeti nyagosira Mwai Kibaki boigo abantu ao ni go baigete asense me yuko no muriki bw'gaseti ni gatete n'aba Kenya nigo baigete asa magacho yebunge bakorawa no murayi bwense Uhuru Kenyatta amo na first lady Margaret Kenyatta kero baigete ari na kurigerio mubero yoboigo ababwatani gose ababsabe serikali abosaba nyimbo nigo na boro baigete ari na komwa maskani umuri komwa maskani nyagosira Emilio Mwai Kibaki kero baikira gosabara abaigete asenseme ko no muri gasedi ni abana bakenya bange nigo benegatkwena nigo babwa tumuichano omonge no inabarai akero baigete asense meiri bakurawa no murai bwense mukonyo ye chief justice Martha Koome deputy ye Philomen Mwiru abano gari bechibunge ibere no bunge lienene Justin Muturi amone bunge ye Senate mo nogeli Lusaka Ken Lusaka yona bomba igeta bakara Kenya ase kurigiri mubere gokurata ko soma mugano ino ko yosoma ase beji ya kane orenga kya Kenya baigete asensemeri yamagacho yebunge bakurawa n'abarai na baro bakarwe birengereri byabo ngakiba mu maite nyagusira Kibaki peji ya kane ne peji ya gatano baigone tubulita mangana uno murai bwense arochekaine gakora Abakenya bande asokurigeria umubiro nyagusira Mwai Kibaki oyolenga samagacho yebunge uchakera litukuligoro andura bolero na ankyo elikorwa libaga Abakenya koyoligeria umubiro na korwetsiko yo mwalyo ochase oyo kabero murai bwense Mwai Kibaki Waigo nigo mubiro na natebiro ko balero na ankyo magega yaye ochumanye kuyiro chitalike 30 mutenyo yokane ochiwe tugutwa aliase ekinyoro kya gotoka se bunge ya Odaya ase county ya Nyeri igovono mwanchu muligereria lituko lya egose chitalike 30 na lituko lya bekiro nsemo lituko lya Jumamosi lyo chikoenia omubero nyagusira Mwai Kibaki boigo muri kibe gazeti na tebete buno mubero na agete bicha buno mubero raire ase amagacho yebunge abwase ensemo ebinto mbirororo bibekirororo eli birio morayo yo mukoro bwense anchete gutumeka mbebekira ensemo ebinto bune bitabu notebook kalamu amo na golf club gose ntokelike gochesera umupira o golf ejo engencho yae yarenge koro kyabuna nigo anchete ebintebyo gose niga anchete umupira egosori ejo ya golf ebyo nabyo bintondo chimuri kibe gazeti ali getege gazeti ya The Daily Nation byabikira nsemo biri eyo kabero murai bwense aringe washo sheet na biro byo mono ebitabwe notebook kalamu amonege ne enyimbe yo gose golf club
gento kerigyo gochesera egosori eyo ya golf club koyorokia buna niganchete egosori eyo mono nande nanyesirete boikirano boige university ya Masinde Muliru bono nigo nero ya mulereire omorayo yubwense Mwai Kibaki asengenchunga nasirete sekta ya masomo mono nanderende no murai obege tubogima bwa bakenya ko baraisi yake ekolengani wachinga ki chiabono igo mubiro yo no gendrete ko ba guchakira chinse sato chiri tukulia rero bakenya no bakonyora ribaga na guchako yuligereria asenchira yubwikira nyorere gazeti yao epeji ya 4 ne peji ya 5 ne tubuli tokigima egerwe somera subutambi harafu no rwakindo rwagachitwaria sensemo ya parliament anene bill rwakitotebe wall ni yagachitwa nsemeria ya assembly area yabege tuchibicha chinyinge cyomurai mukoro cyari kono kinakibuna kwage tunare bice bintu biri akorde chibicha chinyinge cyorogetwe ase rwakyo rwabege rwakyo batena rwirete 18 hours ko kwaera rwagachitwa asensemeri koigo ebicha nere yarangenase kasete ya testandard ebicha eganjo gose yangeri akabekireria abana cheshi Kibaki atumiyete kobe komete karoro murai bwense yangane nayo gotwakiane ore commander in chief nayo mutenere munne bwa machonia senseyo iko bicha yanjare nkasi kasedi ya testandard iko ntoro cha barai bawe kase ensemeri manje mureka tukusko bosto kase kaseti ikakatu kase peji ya 5 kaseti ne ya testandard ko igumuri kibikaseti iyo na murekere na Kibaki anyarete kago tware serikali yaye ekero akonyora buno mwaka sekero nkongano muri kibikaseti agatabuna mwaka bujiri bubere na ibere ekerobono Kibaki irete oburayi bwense ya Kenya asentunde ntangani ko muri katete buna ekero ale kwegwa amangana agosekera ale ko basoni niyo yarengenga kiyo mochengo college na ani gutwa no gosemelia oboremu na gutwara gosemelia kole nando muri kina muri kerete buna ekero yegetu mwaka bujiri bubere na isano na ibere ekero nande Kibaki ale aliko baswonini asentundende ya kabiri muri Kenya ceremony inigo ya majeti korrekana una nigo ya lenge yani etabauti ko bwatkana nekero abete swoni nigo ense yanyaride ke gotoreka mono ko chia sensemeli yumuriro yani muri kaligetebina and the country passed into fire mwachumuri ngarite no nyore thingi kiabete asamatuka ikondo muri kibegasedi na muri kirita mangana USPG ya 5 egasedi ne ya testande gurata kwa somera nabo kwa somera umanyenga ki uburayi bwayo butangani myaka 5 bwarenge na uburayi bwa kabire myaka 5 ngaki bwarenge gono mbumurekera segasedi ya testandard Oigo mulikina kwanirete ase peji ya 5 na 3 ne peji ya kianda buna egentunkerororo omurayo yo mukoro Kibaki anyarite kurwanirira egere agache igachire nande nero murayo mutangani goika ase kigambiro gochigwa appeal Mwai Kibaki nigo aigete bosibwe kigambiro eligo cyako appeal igoro yenyomba ya abantu batagite koira gose imposter directors batagite kumura enyombe yo ere ase ensemo ya Nyeri ere multi-million building ase etaoni ya Nyeri eyo atebete kolengana nero monyene enyombe yo bonchoreria abwase bono yatakire koirwa na imposter directors kulende agaika bosibwe kigambiro asumuna chebina orekoro kwa Anthony Ombwayo abwasa tebetenga enyombe yo ya Matingira Wholesale Company Limited erense yo boteneneri bwaye yarenge chieka ange enoti nuguta enoti gisano nemo kianda isano na ibere konye nigo yairirwe n'abantu batamanyeti gose bare imposter bakwirukanga nigo bare abateneneri baye iyo nare ntunde ntangani omorayi bwense aigete ase ekegambero na gukwanira igoro yenyombe yo yaye no muri kibwe gaseti nagenda to kwana mangana mangi kurinde asobwengetu nero omorayi mutangani wikase kegambero na kuganie kegambero goswagati na gukora umuchando olenge ase nyombe yo yechimiloni chechibesa yarenge yae kurinde abantu bandega ba director imposter directors bagataka kuyeira n'ikinguru nyombe yae kurinde nabo kwenyorera gazeti ya The Daily Nation egere wesomero mugano yo no mutambole abunana kigeta sekigambero oluse nabwete ekinekyo goseta bweti kurinde asobwengetu na nyaritko baga konyora inyombe yaye n'abantu bari wekora chi director che nyombe yo
mbanyarite ko bakogendera ko babateneneri ase nyombe yo igo ejine chintunde gusomora kibigazeti akuinyura ebintu morayo mukoro gwense agakorije gusabe tumurayo mutangani gukora ime yense yaito ya Kenya enyorere gazeti ya The Daily Nation wesomere omugano yobo igase page ya kianda aba Kenya ni bagendete kurigererio mubiro yo nabande bagwaka chibicha ase chibiche chigwate bachabikire ase nyasi ime ya magacho yebunge abande bagwaka chi selfie ose chibicha buna gumunyora kogendera kumunyoro mo rayo yo wense boigo abande nigo barorekanete bakwa no muichano na kubwatuka mariga atari kunyara ko bakagutangika uno musubati yo monare gaiga uyo nyari ko bakagusinywa gutanga marigaye asacha gete korera akera akonyire gaiga nabanyanyimbo kusoka korwa samagacha yo yebunge kworokinga na kunire no gukwa kwanya gusira omorai wenso moske Uhuru Kenyatta boigo korwase ebigambero omo Chief Justice korwase ekyombe ya Supreme Court Justin Martha Koome nere naringe asensemeyo kurende bunoligeretie aseti bya omwanchu muligereria bono omubere onyagusira mwa Kibaki nande nigo orusi we gosogendete korusi gwa korwa senkendu egere ocho kuhirwa samagacho yebunge eliasaba Kenya asiri tukulia kabererero bagendere ko yoligereria na korwa esiko yabo ase ko okorokia masikani oche ase omunyangongo omurai wense onyalre ko bagakora ngona ande maite goni garusi tukuri goro nada kerendi wase ensemeli yenyombe nkendu yali ande tukulia ni gakurusigu airwa samagajo yebunge boigo kikoraga ande kikoraga jinsa maragoba andanya gakwiraniwa ande tukulia mamya gakurusigu airwa sebunge elinde akora matukali atatu ali serikali yabe kabuna wekaika ensemeli ya magajo yebunge eri abakenya banyoreri bagali abene komwa maskani yo mwelio mugakanya gosira imirio mwa Kibaki yo abakenya abangi batogiri buna niganyateka kobe kenze gosiniganyateka kufix niganyateka kobe ka uchumi akamuke birengo bya uchumi asensito ya Kenya na kairensi ya Kenya gokora buya asesemeli ya uchumi go abasigari bali batenete sere unigo baikira senseme yali barusire mu biro yikurwa senseme yo kujikonyera wikasa magacho yebunge nande litkurero keraba Kenya bakonyori baga bali barasi county Nairobi bakonyori baga konyorigereria amubero onyagosira na kumwa maskani yo moheli Ngordo kwirana hasega seti ya testandali nigo murai bwense boigo nigo mangana yo murekere ya murai nyakosira mwa Kibaki bakachibe niga murekere mona hasega seti ya testandali ekaro bono bamurekere tena kibugi mabwa bwarenge na kesha ya renga high moment senga kichiarenge ngakense ya rengo nero murekere seti na murekere seti na murekerete iguru yo murgi wo Kibaki murgi wa nyakosira Rus Kibaki ne ngakinera nyarethika gokore mirimo ya ekrobali na Kibaki mugako yo ojete gosira hothe kuringane na ligete ngaki musubatirusi akete agaika asensemeri yamangana yebyumbo bya pali anetari gotaka mugako ya mochigwe aseri gosa takoreti igo rusi nali kirenere gatabuna ngaki akachire mpaka cyumba cyuburali na kubatebina ngakimwari kaiga igotaka somumugano yo naboko genda goikase bechi ya katano nomo kasedine ya testandali elinde bwesomere umanyeni bagali tinene fast trade nera irete okibaki Rusi Kibaki former fast trading aki anyarete kago tinena Kibaki ange ani akabere nere sorobega elinde anera kerale go protective mugako eno nyulengi umurai bwense ya Kenya mancho maligereria tigaturaenda sense mwende studio asege keke kerebosyon koira na tole ekarato guchigo kolira aliara samagazeti yelitukolia rero igotobese gusuka Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byokuiga kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyo kubelia mache DVD players
chimashini cy'okogingera ebirobu by'estima bichiaina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi-insulator switches, chi-tester chiestima, chi-meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwekere abarigereria kurochi county isano na ibere echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo eryotogwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. A company ya Davis and Shatliff nigo yakorentire chimashini ao shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korari bwabo nigo bakonia chipamp chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkonia bali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipamp chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache icho chigutumika stima gose solar kuwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo gwikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakiresime ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nisato eyemo isano na ibere marakabire gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nisato eyemo isano na ibere gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nisato isato ibere inye. Davis and Shatliff angoyo bokori emirimo bwao asogotumika chimashini chekerero. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugugwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gukuburia kugiakire kura asichi awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere na ibere rike SMS erieta kuza na kuyituma bucia se namba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byigoro mono. Ndizi TV obwansu ubwomugusi.
mano manje muri karonda takobati marubiri Ensakia karori tugoria chumaine chitarike 25 nemo muthino yokano mwaka 2022 na katurenda sentundende ya kabira sensemeria magaseti nitumurikire nali ahiroborite karotorengete gukora kurwa sensemeria magaseti karombate gaseti ya The Standard na nchini wombate gazeti ya The Daily Nation kurende mbalegega bakulika bagoteba nganto batiga magega na ara ukulika goteba korokwa Jared Musintondubi kuro chinsemo cheikongeruguru agoteba ngano mumuromo ngaini agoteba akundani asomorobuli bwensa kebono mambia agoteba ikonge nigebwatete kianda geikomi anda agoteba nga umurobuli bwensa kia noro bwika ase Ndizi TV mbiamono sana Jared Ndubi kuro chinsemo cheikonge kwani abamenyi ba ikonge ncheni kombate gazeti ya The Daily Nation. Nanjibana na wate inombate gaseti ya The Standard kurende sa enelia nyora agote ano alime yumurubiri kujinse mojiri jabo gitago spinjema kwa murizi wa siaya Samuel Nyego Manengo Daniel Davini wa Kyoge William Mekenye Daniel Bosire na abantu bonse agote ana tiga babo kebuya baswa sumurubiri Ensakia karotoga ndate bonte angwira ni wikasa magaseti kanongwe kase beji ya 14 asikaseti The Standard ni gobone murikethina kibono ngakibono bari bachore tu asukurigire lingo bago chikochora running mate yumura wiki amagyo demrera murutinga uyekuriye kirokyo president gwetera sensemeri ya Simiyu round moja one Kenya Alliance ni gobono batebiri na usini kwatete gotebye kuburi kyombekerike ABC kyombeke bajore mane chimbebege sukie bakibairi bagake gochema tukare bosi yakindi bachikone ori ogochikomo deputize Raila murutinga kolengana no muri kibagaseti ni gamurikete muna abarai bamurekeire gati yabali barachiko chorwa koba yomo borachiko chorukuru gochikoba omokonyo Raila ngamo numuraibe kyama kyawe bakaronzo msiyoko muraibe kyama kana Kenya mata karua muraibi ose Peter Kennedy yokabere umubunge ukatanga Peter Kennedy abandi ngamo nagabana Peter Munya umugabano Meru Asanjo Mombasa Alfred Mutua Machakos na Charity Ngiru oyore kurwase county ya Kitui abungati yabali bamurekire buna maliye tabo ni gabe kirase kyombe kyandata kurigereriwa bayigo korengane kamati yegose committee yekurigerelingo gochorwa ni yote abuna ni gekurigereria uriyo gochorwa inambaki gosomo baroye ngakyungani gocha sobo mo bwa Simiyu karabako chikwenda asichikura chinen karabako na chikura achyo mwaka oyo boyigo muri kibaseti na muri kirete binanga kyumura ibike magyudi MOU kabere mo prime minister wense ya Kenya Raila Odinga na kibona na angakyana chire sabali yaye keraro beriri go chikwirana weekend kulenda bono niga na chire sabali yaye enda sensemeri ya US ilikwirana sense ya Kenya iligo jigo ikirana asa matanga yokomwa omwelio yo kabere murayi mukoro wense ya Kenya Emilio Kibaki oyugo chikwa eniwa lituko lia Jumamosi alia sensemeli ya Otaya. Oigo mulikibwe gazeti ya The Daily Nation na eto bulitengani yo moraiwe kama kia Raila Odinga ojo asichinga kio ichi ora sense ya US kolende nigo ya mubetiriti anyare kona chere sabali ya ye wikemo anyare ko bagakwira na sense ito ya Kenya egere achigo shudia na kwenekia okwenwa kwaye oyo kabirumo president wense ya Kenya Mwai Kibaki oyole nyagosira lituko lia Jumapili Raila niganyara ko bakagwa address usika ukwanira ba Kenya bamenyete ime ya Washington DC abwase anyara ko bagakuinyora egekorikia moberete asensemo ya Wasinigishu ase constituency ya Soi ange omotinyi ali this month use omotinyo yo buno chagete ekerale gwikira na matanga yoyo kabeire osomosani oye omugaka Jackson Kibor kulende agateba nga niganya ko bakako saganwa gosendege ya ene kigali cyaegwa kwa magena kolengana na Odinga niganya ko tebya bakenya bamenyete imenseri ya American sema ya Washington buna nigo anyara ko bagako egwa gosena nyore toroboti ro intelligence nga abantu mbarororo konye bagurirwe egere bachiko tatisa gose bachiko mosagana kulende mpanyara ko bagoika ase chinza chiri baganire goika ekagera baga delay bagachigwikera chingaki omubere oyirirwe angene mbera guchya koenwa kulende nonye nabo niko abantu 15 na babere banyartko babakobwatwa nako sibwa nako chajiwa na mamocho yokugania
koreta ogosagosa oboiti koreng'ana na Odinga ni agoteba ng'a nigo batagete kubaita. They wanted to kill us. Ayo na yakwaneta sense ya diaspora kulinda agateba ng'ense ya Kenya ebintu